Sut wyt ti'n gwneud i ddyn o ganol Ewrop chwerthin? Do'n i'm. Kosovo. Glywys di am y dyn o 5 pidlan? Na, do. Oedd i drons o ffitio fel manag? Lle mae Cerrig Rorsedd? Do'n i'm. Rhwng eu coesa nhw. Pan bod Fireman Sam allan o waith? Dwi'm yn gwybod. Sam Tân. Glywys di am y dyn yn cyrraedd mewn i siop ac yn smocio? A'r dyn tu ôl i'r cwtab yn dweud, o, i chi di'n smocio hwnna'n ganol o siop? Ie, ond da chi'n gwerthu sigaret, meddwl fo? Ie, dwi'n gwerthu papur toilet hefyd. Ie, da ni'r Cymru, da ni'n ofnadwy am swared am y tywyd. Do, chi di'n Esgimo, yn dod allan o'i glwm bora yn meddwl, diaw, mae di'r hewi. Pa math Stephen Jenkins i'r ffridge? Dwi'n bo. Ystin garlic. Be di gwahaniaeth rhwng côr Vivian Llangwm a bwced o gachu? Dwi'n. Bwced. Glywys ti am y tîm o chwain oedd yn chwarae ffwtbol yn y soser? Na, ddo. Hwnnw chwarae yn y cwpan mis nesaf. Be ti'n galw boi racer o Bala? Dwi'n. Wan car. Be ti'n galw boi Chinese o Bala sy'n handio leaflets allan? Dwi'n. Cymwn ma. Be ti'n galw boi drwg ar ben y grisia? Dwi'n. O Sam o Ben Landi. Excuse me.